Oleme Helme kihelkonnas. Issanda ihu kirik või kabel võib olla valminud umbes samal ajal kui Helme Maarja kirik, kas juba 12. või 13. sajandil või 14. sajandil. Ja on teada või arvata nõnda, mõista nõnda, et suurt Helme kihelkonna Maarja kirikut kasutasid oma jumalateenistuslikuks eluks sakslased ja seda Issanda ihu kirikut kabelit eestlased. Aga kui suur Maarja kirik oli mitmel puhul varemetes Liivi sõja järgselt 17. sajandil ja Põhjasõja järgselt peale 1702. aastat, siis nii eestlased kui ka sakslased pidid käima jumalateenistustel siin Issanda ihu kirikus. Üks legend on kogunisti Issanda ihu kirikust, et sellel olnud nii kõrge torn, mis paistunud lausa merele ja seganud laevade liiklust ja sel põhjusel see kirik võib kabel lammutatud. Tegelikult on teada, et 1744. aastal süütas Issanda ihu kiriku välk ja sel puhul see pühakoda põles varemetesse ja sellest peale pole varemeid ju enam taastatud. Mõni aasta tagasi on need varemed leidnud taas rohkem tähelepanu, kui Heiki Valk on oma huviliste rühmaga korraldanud siin arheoloogilisi uurimusi. Kui need kabeli varemed on taas rohkem puhastatud ja on paigaldatud siia infotahvel. Sel ajal on püütud siin rohkemgi uurida selle kiriku, selle kabeli ajaloo tausta. Näiteks on kõneldud siin mõnesuguste ohvritalituste toomisest, isegi mingisugustest inimohvrite või lapsohvrite toomisest, kuid sellest on raske väga täpselt siit kaugelt üle põllu kõnelda. Lähemalt on püütud kirjutada sinna infotahvlile, kuid sellegi kohta pole ju kõike väga täpselt teada. On vaid ehk aimamised, oletused, millele püütakse rohkem seletusi leida. Samuti on püütud leida seletust nende leidude kohta, mis ei paiknenud mitte kiriku idapoolses osas, altaripoolses osas, vaid siin läänepoolses või lõunapoolses küljes, et kas kirikus võis olla altareid rohkem kui üks, kuidas see ohvritalituste või andide toomise komme võis siin täpsemalt olla. Kõike seda on püütud arvata, aimata ja vajab ehk veel rohkem seletamist. Aga nii siis on tegemist tähelepanuväärse kiriku kabeliga, mis vajab veelgi enam uurimist, selgitamist.